Jotono no phung kaham friends song, hinkhe miyani je kok no kisa je bujiya rok ni bagwi se obo swnamwi tongo do. Je salai tongmani tabuk je social media o phaikhe to bad comment mannai, good comment bo mannai. Saimano ang bo do, je social media o samung tangna thangkhe bui bai kaham bo comment khaijaknai, hamya bo kok khaijaknai, comment khaijaknai. Hinkhe ang to miya phuru o je FIR khaimani thangwi amo kuno bad comment no twi ya do. Ang ani ro bad comment rok bai ano reply rikha hwnkha hinkhe comment khaikha hinkhe ang borokno, borokni comment hai kheno ang reply rio, norok jotono nugwi tongna. Hinkhe miya phuru o rimani hwnkha hinkhe abo kuno bad comment no twi ya do. Tabuk ani nwngno ang phunukano. Iko, obo photo no twi si miya o case khaio ang. Tangwi hinkhe ani husband bai ani photo ang obo 27 tarik wngano, 27 tarik o, September ni 27 tarik o upload khai rikha do ani profile o ta. Hwnkha hinkhe abono ani profile ni photo no nahawi akonwi je upload khaijak photo no mwnwi kothok page hinwi nahawi bini aro bo tamo swikha, bo aro thangwi swikha, Champo ni bwrwi buino giyan rwnai tin jona chwla swlai khapo hinwi rio ta. Hinkhe ang to sak sakno giyan gwnang hwn saya do. Ang je o chaya nukmani, je chaya samung khaimani, je chaya nugwi tongmani social media o, amo twi ang kisisa kok sao. Hinkhe bo aro sawi rikha tin jona chwla swlaikha. Hinkhe ang to tin jona chwla swlaiman kwrwi kho wngkha hinkhe ang khe bahai khe bo bai amtwi khe, ani bo tong bwle na lasimung tongo, ang bwrwi borok ayang ayang thana nango, ayang himna nango, ang tabuk family khai tongo, ani, chwng to para protibasi mane lukurok bai joto bai no miliwi tongna nango, khe bui ano tamo uansuknai bahai da, aboni bagwi ang amo, mane case khainai hinwi uansukha ta aphuru o, hwnkhe bini tola o teisa tongo iko. Bini tola o teisa swijak tongo, oro tamo swikha, "Omo phalnai bwrwi," hinwi sao ta, hinkhe ang hinkhe phalnai bwrwi phu. Hinkhe ang kebono phalma bo kwrwi kho, tei kuno mane amtwini kunu kok se kwrwi ta phalnani, tamono phalnani ba. Hinkhe phalnai bwrwi hinkhe ani bo, ang bo lachima tong bwle na, ang phalma se kwrwi hinkhe bahai khe bo phalnai bwrwi rok hinwi saka ba. Hinkhe aro tei tamo saka, "Waisa wansa bari o phalphuru manjagwi se rom tonijak kha," hinwi sao ta. Ang phalnani thangwi, mane, body no hinma sasinai bwle na, sak phalnani thangwi manjagwi wansa rokni aro rom tonijak kha po. Hinkhe, actually, ani life o, ani jibono ang kuno amtwi rokno yapri bo thanani nangya kho, tei bwskango bo ani Ishwar tongo, ani logi ang amtwi rogo thana nangya, tang hinkhe ani bwsai hinwi tongo logi o, ani bwsa tongo tabuk 8 year ni chwrai, tabuk July mas phaikha hinkhe no bo 9 year complete wngano bini, hinkhe ani bwsa logi o tongo, hinkhe ang le phalmani kwrwi tei manjagwi romjakmani bo kwrwi hinkha hinkhe ani khe ang khe muchungya diba je proof ri thung ta bo. Ang phalwi jodi no manjagwi tongkha hinkhe, dorona video phano viral wngkhamu eba photo phano bui rilaikhamu hai diba iko oti jaga oti phona manjagwi tongkha hinwi na. Ang kono manjakma kwrwi romjakmani kwrwi hinkhe ang bono video swnamwi rikha do. Wngkha, nwng proof ridi, bo wansa rok romwi tonikha, bo para o romjakha, painai rok sabo proof ridi, ang tabuk nono case rwsinai hinwi 30 tarikh o phaikha hinkhe case rwsinai hinwi ang sawi rikha do. Hinkhe ang samani pore o ang 30 tarikh o thangmaliya, ang uansukha omo social media o rwlai tongthung kono bejal kwrwi hinwi ang uansukha do. Hinkhe tamo khaikhe ang bono proof ma rwnai, ang 30 tarikh o phaikhai nono case rwnani rok hinwi samani pore o mwnwi kothok channel page ni bo ano photo rokno delete khai ribaikha do. Hinkhe delete khaimani pore hinkhai 30 tarikh o ang to case rwna hin sajak, hinkhe ki 30 tarikh lai thangkha. Aphuru khai bo tei kaisa ani photo nahawi iko risi rijak kha ta. Aro khe tamo hinwi swi risok bo, ang saya di bo norokno swi rok bit bisingo simi se sungo hinwi hin sao ta. Mane bono case rwnani hin samani riliya. Aboni bagwi bo tamo sakha swi rok bit bisingo simi si, mane ang sudu video swnamwi simi si rwi tongo, kono khaimiya bono himani kok ta bini abo haya diba. Hwnkha hwnkhe naidi obo nijera nijera. Bo ani slai kusu phano wng manna, ani slai teisa okra phano wng manna. Hai phano ang khoroksa bwrwi ya diba na, ang family khaui tongo. Ani bwsai se ano kono mungsa phano Mane ani tomung saimano ang bo bai 24 ghonta tongo, puri life time chwng tong thangna nango, agini hoite no tongwi phaio. Hwnkhe bo to saimano ang bwtwi hai. Hai phano tabuk ani ayangni borok bo saimanai. Hwnkhe ani bwsaini poribar, mane yangni borok to saimaya phano wngwi mano na. Je chwng wngkha hamjwk phaimani. Ang Khowai district ni Dolai o phaikha. Dolai ni borok to ano joto bisi siniya bwle na. Hwnkhe ani bagwi hamya phano uansugwi mano. Hwnkhe bo o jaga sak sakno betlai no, tam hinani kotor hinwi uansukha ta, ano mungsa khaimaya. Buko swi bit bisingo simi swngmano, phataro kono khaimaya hwnkhe to bo mane sawi rikha bwle na, ano challenge se riwi rwo ki case rwi da man rwi maya, tak tam kono khaimaya hinwi. Hwnkhe abono twi se ang case khai rwo do miya o, hwnkhe kuno bad comment rokno twiwi khaimani ya. Bad comment rokno twiwi hwnkhe tei bebak si tongo, kwbangma si tongo, ang ri ri ba amtwi rokno kono rinani thangya. Social media phaikhe kaham bo sajaknai, hamya bo sajaknai, saimano abo jotono. Tei kotor kotor teibo actress rok se hinjak tongwi ang si public tangwi hinjak tongnai ba na, hinjaknai no. Hai phano oborokno twi khe ang betlai no bwkha kosto nangjakha je phalnai hai hai manjakjak romjak rok hin sajak ang khe ang wngmani si kwrwi kho wngkha hwnkhe ang amtwi rok wngma si kwrwi hwnkhe ang bahai khe hinjagwi tongmanai he da. Aboni bagwino ang case FIR khai rwkha miya phuru o. Tabuk police rok tamo khainai, borok tamo step nahanai abo borokni upore ta. Hinkhe ang tei kisa sanani muchungo do o mwnwi kothokno. Nwng khoroksa bwrwini photo no amtwi khe nahawi rinani. Amo belai no kok kotor bujikha, nini nogo bo bwrwi rok tongna, nini bibi phan tongna, bahanajwk eba nini buma, nini toi, nini pi phano tongna, borokno twi bo bui amtwi khe social media o rwkha hwnkha hwnkhe lachimung onek mano bujikha. Bui si saimaya rok nugwi hota cha hinai, "O amtwi di ba," rok hinwi phano hin mano. Hinkhe amtwi khe borokno ta rwdi. Ang Tiprasa, Tiprasa chini borok rwna muchungya wngwi tongmani, hai phano bini obo betlai lai thangkha, aboni bagwi se ma rwo. Hinkhe ano je chajakya rok hinkhe to ang mungsa khainani kwrwi do. Ang tabuk hinkhe khoroksa ni comment no reply rwnai do. Bini comment no nugwi to ang kuno joliya, kuno jolimani phaiya, tangkhe bini comment no kisa reply rwnani muchungkha ta ang hinkhe. Eko bini mung hinkhe nukya phano wngwi mankha na. Bini mung hinkhe Pradip Debbarma, bo ano phungo no comment khaio do tini. Bo sao, "Nwng Shanti Lakshmi no swkal hwnma khe nwng khe proman da phunugwi manno sadi. Amswk sak sak ta sijak di. Nwng boro proman man phunuknai Shanti, phunuknai Shanti Lakshmi no swkal jwkma hwnmani." Ang bo kuno proman rwi maya do Shanti Lakshmi no swkal hinwi, swkal hinwi kuno kwrwi chini borokni bisingo ta. Swkal hinwi kuno kwrwi tei mwtai hinwi bo kuno kwrwi. Hinkhe ang Shanti Lakshmi no swkal himani ani chaliya, ang accept khaio, ano nakar sidi, Shanti Lakshmi swkal ya, swkal hinwi kuno kwrwi. Ang bono swkal hinwi video swnamani ani belai no chaliya, ano nakar di. Hinkhe ang nono sai khna rwano Pradip Debbarma. Ang bono tangwi swkal hinwi saka hinkhe bo to sak sakno ang Lokhi, ang mwtai Lokhi hinwi gosiwi tongkha hai diba? Sak sakno mwtai hinwi bo gosiwi tongo. Hwnkhe tei sawi tongo Tiprasa 19 ta dopha, 19 ta jatino bo mwthangwi phiyogwi rinai. Jodi no bini aro thangwi misip boli rikha hwnkhe chini bubagra bo bai malai khe chini hano bo 19 ta dopha, 19 ta jatino phiyogwi rinai, mwthangwi rinai rok hwnwi sawi tongkha. Hwnkhe amo to bini abo joto borok ni bisingo phano 100 ni bising 90% to bono chajakya tongo. Chini, mane bo chini hano chini 19 ta dopha, 19 ta jatino bo phiyokna hwnkha hwnkhe phiyogwi rithung hai diba? Aro misip boli rima rwnai bini aro thangwi bini mokolni nojor tei bubagra thangwi bini aro thangwi bo bai malai kha hwnkhe se bo chini hano mwthangwi rinai, mane kaham khai manai, 19 ta dophano mwthangnai hinwi saya diba? Hinkhe bo amswk se mwtai hinkha hinkhe 19 ta dophano mwthangnani bagwi to misip boli rinani kunu kok kwrwi, tei chini bubagra bo thangwi bo bai malainani kunu kok kwrwi haya diba? Hinkha hinkhe tei bo tamo saka, bini to kwbangma kok sajak tongo, hai phano bo sak sakno je mwtai hinwi gosimani pore, saichung saichungno ang mwtai hinwi bachamani pore o, chini tam hinani bo vlog bo rwo, nwng bo nugwi tongna, vlog rok bo rwo, Hindi gan twi mwsao, tei haino wasek warak khai rwlai tongo. Hinkhe amo rokno bahai khe bwmtwi khe believe khai manai je mwtai, ha? Bahai khe believe khai manai, nwng no kisa uansugwi sadi. Hinkhe bono sikal hinma to ani onek chaya kwlai khe ani abo ang nakar sano, bini thani bo nakar sano, tei lukurokni thani bo nakar sano. Actually sikal mwtai hinwi kuno kwrwi. Hai phano ang khe bono bo mwtai hinwi sak sak ang Lokhi mwtai, 19ta dopha phiyoknai, bubagra phai malai khe ano oro misi bol rwdi, ani mokolni nojor mangnai, bisi kotor boya, bisi chikon boya. Amtwi rok hinwi rwma nugwi se ani khuk laiwi ang bono sajak twi wngo. Mane sawi rika. Bujikha da, hinkhe abono twi to, baksa baksa salai tongo, Tina Debbarma mwtaino insult khaio, case khaidi. Actually, ang kono mwtaino insult khai maya, bujikha de. Ang kono abo mwtaino mwtai hamya hamya, Lokhi mwtai hamya, omtwi mwtai hamya hinwi saya. O sak sakno mwtai hinwi je gosinai je ang mwtai ano khulumdi, ang raja hinwi bachanai rokno se ang hino khuklai, bujikha de. Hinkhe ani mungwi ang to kuno proman rwi maya bono je bo swkal hinwi, swkal hinwi kuno si kwrwi. Chini ha saka borokni saka swkal hinwi bo kwrwi, borokni saka mwtai hinwi bo kwrwi. Hai diba? Hinkhe ani kok rokno chajak ya, ang to hoito ang mungsa khainani kwrwi, kuno khaina kwrwi hai diba? Hinkhe ang to kuno proman rwi maya bono je bo swkal hinwi, swkal hinwi kuno kwch kwrwi, swkalni kuno proman si kwrwi. Ani bukhuk lai sai sika ang je bono swkal swkal hinwi, aboni bagwi nakar sano.